айтып Али. Мына үшінтіп құнаптап іштей бер. Қана? Мұнда. Мұндан да қос, сұлу ұрақ жасашын керек. Дағыны сүлде дотырған тұрмай ба? Мен мұны мұнда кәнім білген. Кетпен берден, берді қызу кет. Бас тәйвегі? Уста сөйлей десе. Жасаған көкөрін көрсеңір болады, темілі ұқмыш. Ұқмыш деген түйіне. Шынелі. Саламатчылық келгіле. Ұлызды оқығанып келдік. Түшінікті, бірдері шығар бекен. Тонқылдақ талантты ұдып айтты. Анда басы көрелік қана. Маға жақын келші, бері жақын кел. Мұна олардың машығып жатқанын көрдің бі? Көрдім. Емесе сен де ұшылардай болып машығасың, түшінікті. Өнөрүңдү бир көрсөтчү. Секир. Кана секир. Демде мұнша қиынадыңар. Балаң ардың орды шөрді. Білені ұрдай. Ұрмай. Қаяқта қалды. Бас. Азыр. Біз сізге келдік. Құрға. Thank you.
эми ким болот? Башанайсың. Ай, тигин учуп жүргөнү? Ой-ой-ой-ой, укмушсуз экен ай. Сайрай албаса, сүз албаса, бүркүтчү учуп жүрсүн. Адамчын, албетте. Жакында сенин көргөзмөңдү ачабыз, балакай. Эми жакшылап иштей бер. Жүр уулум, бүркүттүн мектебине барабыз. Саламатсызбы, мырзам? Келдиңби, балакай? Ишке киришели. Кана, кана кел көрөлүчү. Балакайдын көргөзмөгө койгондору ушул. Эрасы бактылуу экен. Мушакен. Муна бөгө көрдү кыргылачы. Таланттар ушуну айтыш керек. Ай, бара келди. Эз отун тапкан экен. Апа, бул сизге. Рахматулу. Атеке, бул деген сизге. Рахмат, бала. Улубуз таланттуу деп, мен дайыма келем го.